Mauliate ma di Tuhanta naung mangalehon ari na tiur di partingkian on di keluarga bere ibebere nami, keluarga Hutabarat boru Siahaan. Ro do hami dison tulangmuna. Dao do pardalanan nami sian Meat Tampahan Balige. On ma daona. Ison do naeng tangkas imana ni. Jadi mauliate ma nangkin tapasahat Tuhanta, nunga pamuli boru hami pasahat tu tingki on. Saluhutna i asi dohot denggan ni basa ni Tuhanta do i na sahat tu dongan-donganmuna boi mardalan ulaon on denggan sahat tu tingki on. Di partingkian on dohonon nami ma sian hami tulang mangihut tu hamu bere ibebere nami, asa manongtong ma hamu diramoti Tuhanta tu joloan on, laho mandalani ari-ari na pinasahat ni Tuhanta. Dohonon nami ma songon nidok ni natuatua, jala sai dipasahat Tuhanta ma songon nidok ni hata on: Andor hadungka ma togutogu ni horbo, andor hatiti ma togutogu ni lombu. Pengpeng saur matua ma hamu pangiriiri pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. I ma dohonon nami tu bere ibebere nami. Tu pahompu nami naung marhasohotan sadari on, Hardinal dan Ningsih. Dison ro do hami ompungmuna pasahathon holong tongatongamuna. Jadi pesan moral siingoton sian natuatua di saluhut pardalanan ni ngolu, tarlobi na mamungka rumah tangga, yang pertama dan terutama, mendekatlah kepada Tuhan. Itu yang pertama dan terutama. Amin. Yang kedua, muliakan orang tua. Amin. Ya, yang dua itu dasar-dasar kehidupan. Jadikan orang tua raja. Jangan terbalik-balik, kita jadi raja di hadapan orang tua, nanti kita susah. Jadikan orang tua raja. I ma sidohonon nami. Molo tung pe annon pasahaton nami ulos, Tuhanta do na pasahathon pasupasu. Gabe, gabe. Dalan nami do manangiangkon asa tu joloan on gabe keluarga na berbahagia hamu pahompu nami. I ma sahat ni hata sian hami tulang mangihut Simanjuntak. Botima.